use that applicator to just underline underneath and give it the shape that I want. Your eyebrows should be sisters, not twins, so they don't need to be identical, but you want to get them, to look as symmetrical as possible. And yeah, I'm just gonna use that underneath my eyebrow. Then I'm going to use a angle brush to do the top, because you don't want the top to be as heavy. I'm gonna use some of the concealer underneath my eyebrows to go in and prime my eyelids, so that doesn't really matter. But on top, you want to just do light strokes on top, because you're gonna have to blend that out into your forehead, and then you're going to put your foundation over it when you're doing your face. Yeah, that's it. And then you just want to use just a regular brush. I use like a flat brush to kind of brush that down, and then sometimes I'll use a blending brush to just buff it out, and then just so it can kind of melt into my skin. Just a disclaimer, throughout this video you will see my daughter literally walk in and out of my room several times. Yeah, so that's why I'm doing the voiceover, because she was just being very loud and she wanted to be in the video too, but we're not ready for that. Dans ma vie, me voici, me voilà. Et puis tout d'un coup, Cupidon passé par là. À partir de maintenant, c'est toi le patron. Faut savoir piloter tes mal le matos. J'étais dedans depuis le départ. J'attendais juste un pas de ta part. J'ai dévoilé mes sentiments à coup de folie. Prends-moi dans tes bras, mais ce soir juste au lit. J'ai couronne sur la tête et je suis mère à palais. Y'aura zéro limite, je suis la seule à gagner. À ton odeur, moi je me suis abonné. Je couronne sur la tête, je couronne sur la tête, couronne sur la tête, je couronne sur la tête, je couronne sur la tête, couronne sur la tête, je couronne sur la tête. But yes, I just continue to blend out my eyebrows until they're buffed out, and kind of, they're not, obviously the concealer is lighter than my skin, so it's not gonna blend right into, because I'm gonna put foundation over. So I blend down the concealer all the way down to my eyelids, because that's gonna also kind of be like a base for my eyeshadow, which helps the shadow to stay more pigmented. So I'm just gonna keep on blending. C'est la fiesta, pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex, bébé, ce soir c'est la fiesta. Ça va wind up style. En Toogie style. Ça va wind up style. En Toogie style. C'est toujours pareil avec toi. Tu souris, tu m'as à chaque fois. Ça devient bresson pour moi. Ah ouais, ça devient bresson pour moi. Ah ouais, c'est toujours pareil avec toi. À chaque fois, ça devient bresson pour moi. Ah ouais, ça devient bresson pour moi. Je suis pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex, bébé, ce soir c'est la fiesta. Pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex, bébé, ce soir c'est la fiesta. Ça va wind up style. Ça va wind up. En Toogie style. Ça va wind up style. En Toogie style. Je suis pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex, bébé, ce soir c'est la fiesta. Pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex, bébé, ce soir c'est la fiesta. Ça va wind up style. En Toogie style. Ça va wind up style. En Toogie style. Ça va wind. Dans ma vie, me voici, me voilà. Et
puis tout d'un coup Cupidon passait par là. À partir de maintenant c'est toi le patron. Faut savoir piloter tes mal le matos. J'étais dedans depuis le départ. J'attendais juste un pas de ta part. J'ai dévoilé mes sentiments à coup de folie. Prends-moi dans tes bras mais ce soir juste au lit. J'ai le couronne sur la tête et j'suis mère à palais. Y'aura zéro limite, j'suis la seule à gagner. À ton odeur moi j'me suis abonné. J'ai le couronne sur la tête. J'ai le couronne sur la tête. Couronne sur la tête. J'ai le couronne sur la tête. J'ai le couronne sur la tête. Couronne sur la tête. J'ai le couronne sur la tête. J'suis pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex, bébé ce soir c'est la fiesta. Pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex, bébé ce soir c'est la fiesta. Ça va wind up style. En Dougie, Dougie style. Ça va wind up style. En Dougie, Dougie style. Quand tu n'es pas là, c'est le néant. Oh yeah. J'ai besoin de toi, sans le comprendre. J'loupe tes snaps en replay. Dans les bails sons, j'suis tombé. Y'a des choses qu'on ne peut pas cacher. Qui t'a dit que j't'avais parodé? Yep, so now we're gonna get into our eyeshadow, and I'm going to be using two palettes. I'm using my Juvias Place palette, and I'm going to use a palette from ColourPop. And again, I'll have everything, all my products, everything in the description, any colors that I use in the description. But I'm just going to basically use just a neutral tone, a neutral nude tone from my Juvias Place palette, just to kind of set my eyeshadow, to set my eyelids after the primer. And just kind of be like, you know, a transition color a little bit. It's not going to be like a crease color, but it's just, again, a transition color, just, you know, kind of help everything come along. Now we're going to get into our ColourPop. I don't know if you can really see the name there, but ColourPop eyeshadow. And this is a shadow I'm going to really use for the look. This is like a really matte palette. Doesn't have a lot of shimmer, but we can go ahead and, you know, get everything in there. So I'm just using a color. This is not my crease color, my transition color. It's just like, you know, nice little reddish color, but it has some brown tones, and it really looks good on my skin, and it really goes there nice. And we're just gonna make sure we put that right in our crease. Yeah, so you just want to make sure you're getting it into your crease, and you want to use the blending brush just so that everything again melts and, you know, is very natural and nothing is harsh lines. Like, you just want to make sure you have enough on there too, like, just so that you can actually see the color, because we're going to do not a real cut crease. I'm not gonna say this is a cut crease, because it's really not, because it's more relaxed and it's not gonna be as, you know, perfect. It doesn't need to be perfect. It has a little bit more leniency. But I am gonna put some concealer on top, as you're gonna see soon, just so that it has that cut crease effect, but a little bit more chill cut crease, you know. J'attendais juste un pas de ta part. J'ai dévoilé mes sentiments à coup de folie. Prends-moi dans tes bras mais ce soir juste au lit. J'ai le couronne sur la tête et j'suis mère à palais. Y'aura zéro limite, j'suis la seule à gagner. À ton odeur, moi je me suis abonné. J'ai le couronne sur la tête. J'ai le couronne sur la tête. Couronne sur la tête. J'ai le couronne sur la tête. J'ai le couronne sur la tête. Couronne sur la tête. J'ai le couronne sur la tête. Just to keep in mind, guys, when you're putting your concealer, you want to get the same shape on both eyes. Like, I have really big eyelids, so I'm just following like my natural crease in my eyes. Like, I'm not creating an extension of anything. I'm just following how it naturally is. And so I have a lot of space, you know, for my eyeshadow, so I'm just following that and really thinking about how I want my eyeshadow to be and the effects of it. And so that's what you want to keep in mind. And I kind of made a mistake. Well, I got a lot of concealer on one side, so then I had to go in and fix it so it can match. So I had to go on the other eye and, you know, kind of bring the concealer in a little bit more down and a little bit bigger, so that, you know, they can match, because you want everything to be as symmetrical as possible.
Okay, now that you have your concealer kind of matching on both eyes, you want to just use your blending brush again just to set that new base concealer and kind of just blend it into the, you know, the orangey red tone, just so again, like, it looks really airbrushed, it looks really natural and blended in. Yeah, so my camera's gonna shake a little because my daughter's literally shaking the tripod. Like, she really was just having a blast over here. And yeah, so this is just me blending in my concealer into my shadow, just again so it looks airbrushed, it looks natural. And then we're gonna start putting in color soon. So once that's all set, I'm gonna go in with the two colors that I chose. I'm doing, you know, kind of like a white peachy and then a more orangey peachy look, and it's gonna basically gradient into each other. The light color is gonna go first and then the darker color is gonna go second. And you just, you know, we're gonna use a flat brush to kind of put it on there. You're gonna see me use my setting spray to spray the brush that way so it can pick up more color. And then you're gonna see me just, you know, use the flat brush to put the makeup on my eyelids. And then I'm gonna go back in with the blending brush to kind of blending it into each other. When you're doing this, again, you want to make sure everything is symmetrical. So if you notice one side has a little bit more orange than the other, you want to go in and make sure that, you know, both eyelids match. But again, this is like Earthquake Annie. My daughter's name is Annie, and she is just ahead. She's going in and just shaking the tripod. So guys, hold on to your anything really, because Earthquake Annie don't stop. J'attendais juste un pas de ta part. J'ai dévoilé mes sentiments à coup de folie. Prends-moi dans tes bras, mais ce soir juste au lit. J'ai le couronne sur la tête et je suis mère à palais. Y'aura zéro limite, je suis la seule à gagner. À ton odeur, moi je me suis abonné. J'ai le couronne sur la tête. J'ai le couronne sur la tête, couronne sur la tête. J'ai le couronne sur la tête. J'ai le couronne sur la tête, couronne sur la tête. J'ai le couronne sur la tête. J'suis pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex, bébé, ce soir c'est la fiesta. Pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex, bébé, ce soir c'est la fiesta. Ça va wind up style. En Dougie, Dougie style. Ça va wind up style. En Dougie, Dougie style. Quand tu n'es pas là, c'est le néant. Oh yeah. J'ai besoin de toi, sans le comprendre. J'loupe tes snaps en replay. Dans les bails sombres, j'suis tombé. Y'a des choses qu'on ne peut pas cacher. Qui t'a dit que j't'avais parodé? Je couronne sur la tête, couronne sur la tête. Je couronne sur la tête. Je couronne sur la tête, couronne sur la tête. Je couronne sur la tête. J'suis pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex, bébé, ce soir c'est la fiesta. Pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex, bébé, ce soir c'est la fiesta. Ça va wind up style. En Dougie, Dougie style. Ça va wind up style. En Dougie, Dougie style. C'est toujours pareil avec toi. Tu souris, tu m'as à chaque fois. Ça devient bresson pour moi. Ah ouais. Ça devient bresson pour moi. Ah ouais. C'est toujours pareil avec toi. Tu souris, tu m'as à chaque fois. Ça devient bresson pour moi. Ah ouais. Ça devient bresson pour moi. J'suis pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex, bébé, ce soir c'est la fiesta. Pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex, bébé, ce soir c'est la fiesta. Ça va wind up style. Ça va wind up. En Dougie, Dougie style. Ça va wind up style. Ça va wind up. En Dougie, Dougie style. J'suis pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex, bébé, ce soir c'est la fiesta. Pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex, bébé, ce soir c'est la fiesta. Ça va wind up style. En Dougie, Dougie style. Ça va wind up style. En Dougie, Dougie style. Ça va wind up. Now that the crease kind of, you know, matches and is the way that I want it, I'm going to go ahead and use a brown neutral tone color from the same ColourPop palette and just kind of, you know, blend in that lid color into my crease. You know, it's just kind of a way to just finish it off and make sure everything is just, you know,
nice and clean, and it looks gradient the way I want it to be, and nothing is just too harsh lines and the color just doesn't stop. So I went ahead and did my eyeliner off camera. I'm just not there yet to be doing it on camera. And I'm gonna go ahead and do my face. Before I do my face, I'm gonna do my eyelashes. You're supposed to do your eyelashes before your mascara. Before you do your eyelash, you put your eyelash extensions. And for the longest, I was adding mascara to my eyelash extension, and that's the worst thing because it doesn't last as long. If you don't put the mascara on the falsies, they last you better. Now I'm doing my face, and I'm gonna make sure, this is the Juvias Place foundation, and this foundation, guys, it is so full coverage. It even covers up my moles, and yeah, it's really full coverage. Like, it's crazy. A little bit goes a long way, and I'm just using a foundation brush to just brush that in. And yeah, c'est la fiesta. Pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex, tes baisses, c'est la fiesta. Ça va wine up, wine up. That my face is blended out the way that I like it, I'm gonna go ahead and conceal. So I have big eyes, so of course we're gonna conceal underneath our eyes. I'm gonna conceal on the bridge of my nose, which is something I usually don't do because I like the way my nose is. So. And then just the top of the forehead, just where light's gonna hit, and just want to illuminate those places, and my chin. And then yeah, we're gonna use your beauty blender and blend that out. I like to use a wet beauty blender, and I use my setting spray to just wet that beauty blender up, and then we just blend. That's it. Dans ma vie, me voici, me voilà. Et puis tout d'un coup, Cupidon passait par là. À partir de maintenant, c'est toi le patron. Faut savoir piloter tes mal le matos. J'étais dedans depuis le départ. J'attendais juste un pas de ta part. J'ai dévoilé mes sentiments à coup de folie. Prends-moi dans tes bras, mais ce soir juste au lit. J'ai couronne sur la tête et je suis mère à palais. Y'aura zéro limite, je suis la seule à gagner. À ton odeur, moi je me suis abonné. Je couronne sur la tête, je couronne sur la tête, couronne sur la tête, je couronne sur la tête, je couronne sur la tête, couronne sur la tête, je couronne sur la tête. Je suis pas comme tes ex. I usually don't contour, but since this is a full face tutorial, I'm gonna go ahead and use my Juvias Place again to contour. Again, everything will be in the description box. I'll give you what shade I use and everything. And you just wanna, get your basically underneath your cheek and your jawline, your forehead and the bridge of your nose. Well, not the bridge, but the side in between the bridge. And I'm gonna use the bottom of the beauty blender and just brush that out. You'll see me go in a little bit with my contour brush, just because it's a little bit easier for me. Like, I like to use the beauty blender, but it's not always the best for me because you just gotta blend, and the beauty blender kind of takes a lot of the product. And for the bridge for my nose, I'm using just a smaller brush. It's better for me. And yeah, that's it. I'm gonna just go ahead and contour. Once I'm done contouring, I'm not gonna use a powder to set my face. I'm not going anywhere, but usually I would use a powder underneath my eye and then just underneath my contour.
And you're gonna see me go ahead and add some more concealer to my forehead just so everything is melted. You don't want any harsh lines, just so everything can look as natural as possible. And you'll just see me kind of correct where I thought was a little bit too dark and how I didn't really want it to be. J'suis pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex, bébé, ce soir c'est la fiesta. Pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex, bébé, ce soir c'est la fiesta. Ça va wine up style. Ça va wine up. En Toogie style. Ça va wine up style. Ça va wine up. En Toogie style. J'suis pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex, bébé, ce soir c'est la fiesta. Pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex, bébé, ce soir c'est la fête. Ça va wine up style. En Toogie style. Ça va wine up style. En Toogie style. Ça va wine up. Oh, yeah. T'es rentré dans ma vie, me voici, me voilà. Et puis tout d'un coup Cupidon passé par là. À partir de maintenant c'est toi le patron. Faut savoir piloter tes mal le matos. J'étais dedans depuis le départ. J'attendais juste un pas de ta part. J'ai dévoilé mes sentiments à coup de folie. Prends-moi dans tes bras mais ce soir juste au lit. J'ai le couronne sur la tête et j'suis mère à palais. Y'aura zéro limite, j'suis la seule à gagner. À ton odeur moi je me suis abonné. J'ai le couronne sur la tête. Yep, so I didn't really like how my eyeliner looked on one of the eyes. Again, everything needs to be symmetric, at least for me, because that's a little bit of my OCD kind of acting up there. And so I just used the baby wipe to wipe off the line, and then, you know, redid the line, corrected, used concealer to kind of conceal everything. And yeah, that's it. You know, just so if you do make a mistake, just know that it's fine. Just, you know, clean it up, fix it, and then just start over again. You don't need to do your whole face. You can blend anything into each other. So that's it. I'm gonna use just a black pencil. It's the same pencil that I actually used on my eyebrow, and just, you know, do my waterline. I like my waterline to be dark, so I'm gonna go ahead and do that. And yeah, after that I'm gonna do my my falsies and my blush, which is just a Fit Me blush. It's a nice color that I really like. I just got it. I never did blush actually before, but I'm trying to like really get into actually doing a full face. I'm setting my face with just my setting spray that I was using throughout the video to use on my brush. And that's it, guys. So I hope you liked it. If let me know if you want more makeup tutorials and reviews. I did a little bit of highlighter, and yeah, so comment, subscribe, do what you gotta do. Pas comme tes ex, t'auras zéro complexe. Oublie tes ex,